Ah tu lah sudah pak uo naik mak uo. Hei tuan. Ayolah. Lah panjang lo kalau beko dia akan dari kacamata tawali mah iko ko dake ko jauh di bawah. Ah tu dia akan dak kencia tuo dari Pagurau Tanah Garam. Ha lagunya kencia tuo. Bapantun orang Tanah Garam sekucia Pagurau Tanah Garam. Baguro wak balarui malam. Bertenang-tenang malam kini. Nur biai bang agak damam. Laki orangnya palaki. Hei tuan. Kalau bentuk jawi betul ruang ya. Kau nak sanggup aku sekaki anggun gerak. Tuan nampak kon yang Mercedes modelamu. Baik tu Nur biai malam kini. Lah stres dan niko. Ancak lebih ni dan ganti. Hei tuan. Deh, tu paham gaya yang
sekali kali kabasuo ini kok api alade urang dicari pulo koe kagantinyo ini kok api alade urang dicari pulo koe kagantinyo. Jalan katanya sawah anda apa jalan yoga kelumbu di jadiak sensawa saban nagaga sayang sakit tapi yo indua di jadiak sensawa saban nagaga sayang sakit tapi yo udah tukang kamera di nanelo lai buliain nabatanyo namo tanpa anana bato pisau ada rahina dasiro saro mana bana sau ajo mandianko tanpa anana bato pidara dena dasiro saro mana bana ajo mandianko. Karajo cici dari kampung moya endang lalu. Oke boleh. Ilah mama jersana seketik bercaca kadang beribumpua ati tungau semercaca tiga jas berapa. Dia kia kendak seketik surang lah panjang lo kekiciat tuo.